Hoi nō reira te iwi ki tēnei kaupapa matua inaianei, kua whakaae te rōpū e kōkiri ana i te whakataunga Tiriti a Tūhoe, arā a Te Uru Taumatua, kia whai pūtea tāpiri ngā māngai o tētahi o ōna toronga, arā o Te Kotahi a Tūhoe, e 2.5 miriona tāra te uara. Kāre ētahi o ngā pou kaumātua o Tūhoe i te āhuareka ki tēnei pūtea tāpiri nei, Hei tā rātou, pai kē atu te whakapau i taua pūtea ki ngā kaupapa whakahou whare, whakahou marae. Nā, kātahi anō a Kereama Wright ka hoki ake i Ruātoki ki Rotorua. Kereama. Scotty, i puta ngā māharahara o te tini o Ngāi Tūhoe ki tā Te Uru Taumatua whakapau i te 15 miriona tāra hei hanga i te whare hou o Tūhoe, ināianei ko tēnei take. Ko te pātai matua ko puta, pēhea te tini me te mano o Ngāi Tūhoe e noho pōhara tonu ana? E tipu ana te whare hou o Tūhoe, kei te tipu hoki ngā māharahara o ētahi pākeke. He whakapau moni, engari karekau he whakaaro. He momo colonise anō tēnei a Te Uru Taumatua. Ā, he tūmomo colonise anō, ā, kua control i te iwi. Ināianei e ātetehia ana tā Te Uru Taumatua whakatapu i tētahi tahua 2.5 miriona tāra te rahi mō te 10 tāngata i pīkau i ngā mahi whakatutuki i te tono raupatu a te iwi. Kore roa atu au i whakaae. Ko rātou tonu kei te whakaae kia utu i a rātou. Kāre he kōrero a te iwi, anei e noho pōhara nei. Kāore i te mārama ka pēhea te tītaritanga o te 2.5 miriona tāra, otirā he mārama te kite atu ko wai ka whiwhi, ko te kaiwhiriwhiri matua, ko te tumu whakarae me ngā kaitarahiti nō Te Kotahi a Tūhoe. Ā, e tautoko ana a Tameiti i te uru taumatua. Pēnā koirā nā whakaaro o nā hapū, ā, nā rātou i whakatau tērā, kāre i tua atu ki tērā. E ai ki te uru taumatua nā ngā mahi a Te Kotahi a Tūhoe, ko tipu te pātaka pūtea o te iwi mai i te 10 miriona tāra ki te 300 miriona tāra i tēnei tau. Arā nā kaupapa nā ika, ā, ko te ngahere tērā. Ā, ko te, ko te hokina mai o Te Urewera tērā. Kei tāwāhi a Tāmati Kūjē e hararei ana i tēnei wā, kāore hoki Te Uru Taumatua e kōrero ki a Te Karere mō tēnei take. Hei tā tōna māngai he take ēnei hei wānanga mā Tūhoe anō ki ngā hui taraipara, ā-hapū hoki. Ā, hei tā Nicholas anō, arā anō ngā mea hei aro mā Te Uru Taumatua. Kei roto te iwi i te pōhara e noho ana. Ngā kāina, ā, he aha e kore nei e whakapai o, o tātau kāina, ā, kia pai ake te noho o nā whānau. Oti ake e mea ana Te Uru Taumatua kua tīmata kē tā rātou aro ki ērā take. Scotty, ko tētahi atu āwangawanga kua puta, a ko tēnei mea te kohirua, arā, ko ētahi o ngā tarahiti o Te Uru, ā, Uru Taumatua, he tarahiti hoki nō Te Kotahi a Tūhoe. Kereama tēnā koe i ēnā whakamārama āu, Kereama Wright e te iwi i Rotorua.